Bydd y tactegau ar gyfer rhasys fel arfer yn cael eu penderfynu yn y team meeting yn y bore cyn y ras. Bydd yna aelod o staff o'r enw'r DS neu Director Sportif yn rhoi'r presentation i'r seiclwyr gyda manylion y cymal, y proffil, y pellter a unrhyw nodiadau eraill. Ar ôl i'r ras i ddechrau, mae'r tactegau o hyd yn newid ar sail beth sy'n digwydd yn y ras a beth mae tîmau eraill yn wneud. Mae'r Director Sportif sy'n gyrru'r car tu ôl i'r peloton yn cysylltu â'r seiclwyr ar ffurf radio a mae'n bosib i'r seiclwyr siarad nôl i'r DS gyda'r radios hefyd. Fydd y DS yn defnyddio'r gwybodaeth mae'n cael o'r seiclwyr i newid y tactegau ac i wneud penderfyniadau wrth i fod yn mynd. Mae'r cyfarwyddiadau mae Director Sportif yn rhoi i'r seiclwyr ar y ffordd yn allweddol bwysig i lwyddiant y tîm.